Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Boba Pötr, nicä bileriz, her yıl oktyabrın 14-ündä ortodoks hristiyannarı bir büük günü, Pokrov yortusunu tutêrlar. Onun istoriyası baalı olaylan, angısı Konstantinopolda 910-cu yılda geçti. Erindeki ayoza Andrey İurodivaya büük kız Mariya geldi. O zaman Vizantiya imperiyası diil bir sıra kayıplıkta bulundu. İnsannar umutlanardılar ayozlu Panaiya, angısı diil bir sıra onnarı türlü kötü işlerdän hem dä belalardan kurtardı, ansızdan duşmannarın gelmesindän. Da bu üzerä gündüz hem dä gecä dua edärdilär. Bunun için onnar ayırdılar Vlahernadakı kliseyi, neredä Panaiyanın rizası korunardı, başın örtmesi hem dä onun kuşaan bir parçası. Bir sıra İurodivı Andrey Epifaniylän gecä dua edärkenä gördülär bir şaşılacek işi klisenin içindä, bakmadan ona, ani dua evin içindä vardı pek çok insan. Yakışarsa, büün taa derindän annadasınız bizim siiredicilerä ayozlu Pokrov yortusunun istoriyasını. Zaman hayır olsun, kardaşlarım, kızkardaşlar. Lääzım sölemää, ani bu yortu, o var bir büük yortu bizim klisemizdä. Ama lääzım koymaa ölä bir örnek, ani bu yortu yok, deyecez, Konstantinopol klisesindä. Bakmayarak ona, ani oldu Konstantinopolda bu şaşılacek bir iş, ama onnarda ayırı yortu yok. Bu yortuyu kurdular rus klisesi, ani pek beenärdilär Ayoz Panaiyayı, da o için ayırı yaptılar bir yortu, angısına söledilär Покров Пресвятой Богородицы. Baktıynan Konstantinopol klisesinä, onnarda bu yortu sayılêr, açan var te bu блаженный Андрей Юродивыйın günü. Da o gündä annadılêr bu Pokrov içindä. Lääzım sölemää, ani o vakıtlarda Konstantinopol, nicä sölediniz, pek zor vakıdı geçirärdi. Onnara hep bir gelärdilär, ani cenk etmää, da bir kerä olduydu bölä, ani göründüydü, ani heptän uje yok nicä kurtarmaa bu kasabayı. Da patriarh Konstantinopolskiy toplanêr insannan, girerlär Vlahern klisesinä, da burada çekederlär dua etmää. Da nicä sölediniz, burada bulunardı bu klisenin içindä Ayoz Panaiyanın, ani başını örtärdi, onun kuşaa, onun rizası, çok işlär ne vardı, ani ayırı Panaiyanın o işleriydi. Da dua ederäk, bileriz, ani Konstantinopol bulunêr deniz boyunda, deyni büünkü o Stambul, deniz boyunda da bu gemilär gelärdilär burayı, bu Konstantinopolä. Da o zaman patriarh hepsicii insannan, nicä sölediniz, dua edärdilär bu klisenin içindä. Da блаженный Andrey hem dä bir çocak Epifaniy, angısı pek beenärdi Allahı, angısı korkardı Allahtan, dua edärdilär da gördülär bir şaşılacek bir iş. Şaşılacek işi gördülär yukarıda, nicä sansın göklär açıldılar. Da gördülär, nicä Panaiya, angısı bulunêr hepsi ayozlarlan bölä, çıkarêr kendi kafasından, deyecez, bu bir parça, bir, nicä, bu örtüyü, da ölä sarêr, nicä deyecez, hepsi insannarı, da bunnan gösteriler, ani Panaiyanın var izini, ani bu insanı kurtarmaa. Da bunu gördüynän annadêrlar patriarha, da patriarh okuduynan büük duaları, hepsi insannar çıkêrlar bu denizin boyuna. Da çıktıynan denizin boyuna, koyêrlar bu, deyecez, omoforu, angısı ani kafasını örtärdi Пресвятая Богородица, Panayiya, koyvererlär su içinä. Da koyverdiynän su içinä, su başlêêr kaynamaa, nicä deyecez, da olêr bir büük bir ştorm gibi, da bu gemilär, ani gelärdilär, ani almaa Konstantinopoli elä, döndülär geeri. Da te bu olay oldu bir büük bir iş, hem insan taa da pek inançlı oldu, taa da pek başladılar inanmaa Allaha hem Onun Anasına, angısı her kerä işider. İşider hem sesleer herbirinin, kim ne isteer. Ama diil, ani te bän isteerim tam zenginnemää, bän isteerim taa başka işlär, naşey bana fayda olsun. Ama olsun fayda bizim canımıza deyni. Te o vakıt fayda yoktu, ani alsınnar Konstantinopoli başkası. Da o için Panayiya yardımcı oldu. Da göreriz, ani Panayiya yardımcı olêr, var nicä sölemää, herbirinä, islesinä dä, prostuna da. Biz her kerä sayêrız, ani te biz, raz ortodoks pravoslav insannarıyız, sade bizä lääzım yardım etsin Panayiya. Ama düşündüünän ölä, ya bir başka bir adam dua edärseydi ona, açık dua edärseydi, o var nicä ona taa da hızlı yardım etsin, ne kadar bizä dä. O için biz her kerä lääzım duyalım bunu, ani biz lääzım kullanalım duayı. Dua o var, nicä deyecez, bir beseda, laflaşmak Allahlan hem Onun ayozlarınnan, Onun Anasınnan. Da açan biz Ona danışacez, biz inanêrız, ani O işider hem verecek bizä o zaman, ne zaman bizä o faydalı olacek. Hem dä nicä bileriz, Panayiya sayılêr bütünnä dünneyin anası. Da, dooru, bütünnä dünneyin anası. Deyni için, nicä bekim ilerdän dä sölediydim, bu karı, angısı oldu ana bütünnä dünneyä deyni, o zaman, açan Hristos Saabimiz kruçada açan asılıydı, o söledi kendi üürenicisinä, İoan Bogoslova, ani bu senin anan. Da, nicä deyecez rusça, в лице Иоанна Богослова Panayiya aldı bizi aaretlik hepsicimizi, bizi insannarı, da insannarda var şindi taa kolaylık ona danışmaa, nicä kendi anamıza. Saklamayacez, ani var yazılı kiyatlarda, taa ayozlu kiyatlarda, neredä Panayiya söleer, ani gösteriniz bana o insanı, angısı bana danıştı da bän ona yardım etmedim. Bunlarda istedim sölemää, ani herbir insan danışıp bütün ürektän hem dä candan Panayiya, o hiç brakmêêr, ama yardım eder herbir problemadan çıkmaa. Dooru söleersiniz. Ayozlu Pokrov yortusu için çok ikona adalı, angısına insan dua eder, ki Panayiya yardımcı olsun herbir durumda. Diil evli kızlar dua ederlär islää evlenmäk için, evli insannar da dua ederlär, ayledä usluluk olsun, kalın karılar kolay duudursunnar. Sayılêr, ilk yardım olêr askercilerä cenktä, hep ölä onnarın ana-bobalarına, yakın insannarına hem dä hepsinä, kim bu belalardan zeet çeker. En evelki korunmuş Pokrov ikonası peydalandı 13-cü asirdä, yazılı Suzdaldakı stilä görä dä bulunêr Rusiya devletin Suzdal kasabasında Bogorodiţa Rojdestvenskiy klisenin tokatlarında. İlk Pokrov yortunun ikonaları sa Novgorod stilinä görä 14-cü asirdä Zverindakı monastırında yazıldı. Boba Pötr, çok saa olun, herzaman, herbir programaya savaşêrsınız getirmää ikona, angısı adalı bizim baş temamıza. Büün dä siz getirdiniz, erleştirdiniz, bulunêr bizimnän barabar Ayozlu Pokrov Panayiyanın ikonası. İsteerim taa derindän annadasınız bu ikonanın istoriyasını. Lääzım sölemää, ani bu yortu, Pokrov, çeketti, nicä deyecez, yortulanmaa Rusiya devletindä, o zamankı imperiyada, даже demeyecez imperiyada, ama taa ilerki vakıtlarda da, Andrey Bogolyubskiyin vakıdında, o 12-ci asirdä, da bu vakıttan çekederäk, beeneräk bu yortuyu, insan başladı savaşmaa, yazmaa ikonaları da yapmaa. Ani bu yortunun günündä dua etmää bu ikonanın önündä. Çok ikonalar için sölediniz. Bizim önümüzdä dä bulunêr ikona, angısında göreriz panaiyayı, angısı tutêr kendi elindä te o omoforu, angısı var, angısınnan o örter bizi hepsi insannarı. Bu, deyecez, eni ikona. Bu diil eski ikonalardan bir ikona. Da lääzım sölemää, ani angı da ikonaya bakmasak, neredä gösteriler panaiya, biz hızlı göreriz, ani bu var panaiya, ama diil bir başka ayos. Kim dä bakmasın, hepsimiz tanıyêrız onu. Deyni için o herkerä bir türlü rubalarlan giimni, hem dä bu var bir ikona, diil sade ani te tutêr kendi ellerindä bu omoforu, ama o durêr ölä ellän, nicä dua ederäk kendi uşacıına hem dä Saabisinä, Allahısına, İisus Hristosa. Göreriz burada bu ikonada taa gösteriler angellar da. Bu angellar da gösterer, ani hep te bölä nicä iildip kafalarını durêrlar panaiyaya dooru. Ani biz bileriz, ani biz açan okuyêrız dualarda, biz söleeriz, ani panaiya o var честнейшая Херувим, hem славнейшая без сравнения Серафим. Ani yok nicä bir uura koymaa angelları hem dä panaiyayı, angısı var bizim Saabimizin anası. O taa büük hepsindän. Da o iş için angellar da onun önündä, deyecez, iilderlär kendi başlarını. Uşacık gibi durêrlar onun başının dolayında. Bu çok eder. Büünkü günnär dünneyin çok ortodoks kliseleri Ayozlu Pokrov adını taşıyêrlar. Taa zeedä bu Rusiya devletindä. Ayozlu Pokrov günün önemli olayı, nicä dä başka ortodoks yortularda, sayılêr dua. O çekeder avşamneyin oktyabrın 13-ündä da uzanêr ertesi günädän, oktyabrın 14-ünädän. Boba Pötr, sizin büün var kolayınız Pokrov yortunun dualarınnan bizim siiredicileri, yaşayannarı tanıştırasınız, angıları andırêrlar Büük Kız Mariya hem dä kendisinin Pokrov yortusunu. Buyurunuz. Lääzım sölemää, ani bizim herkerä slujbalarımızda okunêr ölä dua, angısının var adı Tropar, angısında yazılêr bu yortunun önemli teması, ne iş için söleniler bu yortuda, ne biz yortulêrız, hem dä kendi panaiya için dä. Okuyacam sizä bu tropari. Днесь, благовернии люди, светло празднуем, осеняемы Твоим, Богомати, пришествием, и к Твоему взирающи пречистому образу умильно глаголем: покрый нас честным Твоим покровом и избави нас от всякого зла, моляще Сына Твоего Христа, Бога нашего, спасти души наша. Bu kısarak bir molitvada biz işideriz, ani rusça lafları, slovänca, yazık, ani bizim dilimizdä yok bu laflar. Lääzım sölemää, ani bekim yavaş-yavaş ötää dooru bizim taraftan, ani popazlar da, hem dä bilgiçlär, kim ani biler gagauz dilini taa islää, toplanıp da savaşacez bu ayos lafları yavaş-yavaş çevirmää bizim ana dilimizä. Büünkü gündä bu okumaktan işideriz, ani nicä söleniler, ani büünkü gündä hepsi insannar toplandık, ani bu yortuyu bakmaa. Deyni için geldi bizä kendi bizim gökteki anamız. Hem dä bakarak onun üzünä, nicä burada söleniler, biz dä isteeriz bütün candan sölemää, ani yort bizi dä kendi pokrovunnan, ani biz dä dua ederäk Allaha, ani bizim dä cannarımız kurtulsun. Da te bu dualar, deyecez, bekim diil pek büük laflar sölenildi, ama pek önemli laflar. Deyni için herbir insana deyni en önemli o kurtarmaa kendi canını. Biz o için dä burada yaşêêrız bu dünnedä, o için dä geldik bu topraa, ani savaşmaa, ne kadar bizim var kuvedimiz var, kurtarmaa kendi canımızı. Deyni için güüdä kalêr burada, bu erdä, ama canımız gider vermää cuvap Allahın önünä. Da canımız, nicä bileriz biz, o bessmertnıy, can, da o için savaşalım, ne kadar var kuvedimiz, dua etmää Panaiyaya, da inanêrız hem dä umut ederiz, ani o da bizä yardımcı olacek bizim yaşamamızda. Can ölümsüz, elbetki dä, herbir insan lääzım bilsin, ani hiç bir sırada diil geç gelmää kliseyä, yaklaşmaa popazlara, ispovedovatsä olmaa, gelmää almaa komkanı, angısı pek büük fayda oynêêr hepsi hristiannıın dünnesindä. Bileriz, ani her yıl oktyabrın 14-ündä Komrat kasabasında Kruç yılan gezinti olêr. Bu yıl 10-uncu sıra plannandı Ayozlu Pokrov günündä geçirmää bu olayı. Boba Pötr, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına maasuz büün. Lääzım sölemää, ani, kardaşlar, kızkardaşlar, bu gündä, bu ayoz gündä, Pokrov günündä, te artık olêr 10 yıl, nicä biz toplanêrız bizim ayoz klisemizdä, burada soborda, da çekederiz buradan yapmaa Kruç yılan bu gezintiyi, angısının süresindä biz dua ederiz Allaha, ani Allahımız ilk, ani savaşsın bizim için dua etmää orada Panaiya, ilk Allahın önündä, ani dua etsin bizim için, bizim kasaba için, hem dä bileriz, ani bu bir önemli bir kasaba, bizim var, deyecez, stoliţamız, da Gagauziyanın merkezi, da o iş için dua ederiz bütünnä Gagauziya için dä. Teklif ederiz hepsinizi, ani pay alarsınız bu bölä bir ii bir iştä. Ani gideräk sokaklarda, biz bileriz, ani çok sıra geçeriz oradan, ama dua kullanmêêrız yolcasına. Ama burada olacek kolaylık daymasız dua etmää. Durgunacez, deyecez, ölä erlerdä, ani neredä taa önemli erlär, deyecez, te o aralar, neredä, ani olmasın türlü-türlü belalar bizim kasabamızda. Neredä oldu belalar, orada da dua edecez, ani başka Allahımız koyvermesin, ani olsun bölä işlär. Dua edecez saalık için, dua edecez bereket için, dua edecez yaamur için, dua edecez, ani olsun bizim kasabamızda hem bütünnä dünnedä en önemli bir iş, ne şindi lääzım, o var mir. Angısını savaşmaa kullanmaa, açan bizim canımızda olacek bu, o zaman bizim devletimizdä dä olacek. Allah yardımcı olsun sizä hepsinizä. Boba Pötr, Kruç yılan gezintidä kaç popaz pay alaceklar? Lääzım sölemää, ani burada pay alacez hepsimiz, kim ani Komratta popazlar, hepsi toplanacez burada soborda, saat 11-dä çekedecek bu, deyecez, крестный ход, angısında alıp bayrakları, alıp ikonaları, insannar hepsimiz dua ederäk, çalarak Allahın türkülerini, Allahın dualarını, gidecez yolcasına, ani dua etmää bütünnä bizim vatanımız için. Moleben yaamur için neredä olacek? Bölä annaşıldı, ani okunacek her erdä birär molitva, ya bir ayoz için, ya öbür ayoz için, neredä durgunacez, her erdä okunacek birär molitva, okunacek Evangeliya, da o için lääzım maasuz bulunmaa burada, ani dua etmää Allaha deyni. Söleseniz, ne ilk lääzım alsın esaba o insannar, kim o katılaceklar bu Kruç yılan gezintiyä? Lääzım annamaa, ani burayı gelmeeriz, ani, deyecez, açmaa aazlarımızı, ama gelmää burayı deyni, ani duaya deyni. Gideräk bu Kruç yılan, deyecez, bu ikonalarlan biz lääzım kullanalım duayı. Biz savaşalım kesmää lafı, lafetmemää türlü-türlü işlär için, ne düşmeer. Biz bu işlerimizi biz eşitirecez taa lafetmää. Ama burada bir önemli bir iş olêr, ani dua ederiz kendi kasabamız için, kendi vatanımız için, kendilerimiz için, aylelerimiz için. Da o için savaşmaa, ne kadar var kuvedimiz, taa çok koymaa fikirimizi duaya. Da açan koyacez fikirimizi duaya, o zaman inanêrız, ani Allahımız da bizi işidecek. Ama açan yapacez nicä deerlär, с небрежением, ani ölä halak-bulak, nicä dä söleerlär, yaptıynan kendi işimizi, ölä bizä dä verecek Allahımız da. Da o için savaşalım düşünmää bu iş için, da düşüneräk kullanmaa dooru inanı hem dooru duayı. Annatsanız bütündän, kruçaylan gezinti, bu ne? Her kerä olardı bu kruçaylan gezintilär, açan olardı türlü-türlü epidemiyalar, açan olardı nesoy da belalar, ama olêr kimär sıra kruçaylan gezinti, ani nicä bir, deyecez, bir yortu gibi. Yortularda olêr, açan biz kiliseyi dolayêrız, ani açan onun kurbanı serperiz, ayazmaylan şükür ederiz Allaha, ani Allahımız verdi taa bir yıl yaşayalım, da bu kilisedä dua edelim. Gezeräk, deyecez, kasabada ya da küü içindä, genä herbir kruçaylan bu gezinti, bu крестный ход, onun var maanası, ne için toplanêrlar. Te biz toplanêrız bu iş için. Var ne zaman yapêrlar крестный ход, ani yaamur olsun deyni, okunêr dualar, toplanêrlar üç-dört küü hotarda, da dua ederlär orada, ani Allahımız bizä acısın. Diil sade bizä ya da bizim uşaklarımızı, ama hayvannarı da hepsicii, nicä söleniler dualarda. Deyni için bizim günahlarımıza görä zeet çeker, hem çeker bütünnä тварный мирдä. Bu hayvannar da, çiçeklär dä, aaçlar da, hepsicii. O bizim günahlarımıza görä. Ne kadar önemli yapmaa bu kruçaylan gezinti hem dä okumaa duaları yaamur için, çünkü nicä praktika gösterdi boba Pötr, ondan sora nicä siz, popazlar, o kadar büük ük üstünüzä alêrsınız da dua edersiniz Allaha, belli oldu, ani bir-iki gündän sora yaayêr yaamur, o da var nasıl yaasın o gündä. Bu söleer onu, ani pek kaavi dualar bizim popazlarda. Lääzım sölemää, ani biz her kerä diil lääzım bekleyelim, bilersiniz mi, nicä söleyim, ani te biz dua ettik da srazu da olsun hepsicii, olmaa olêr. Allahın işi büük, Allah gösterer çok işleri, angısınarı şaşılacek işleri, angısının bizim fikirimizä dä yok nicä erleşsin. Ama bileriz, ani var insanın arasında, ani söleerlär te popazlar, yapêrlar duayı o zaman, açan bakêrlar telefonnarına, da ne zaman yaacek yaamur, da onun önündä yapêrlar bu duaları. Ama bu genä yannış bir iş, deyni için yapılêr bu dualar, te nicä siz sölediniz, uje oldu 10 yıl, bir gündä bu yortuda yapêrız bunu. Diil ani biz bileriz, ani bu günün aşısı da olacek, ama yapêrız her kerä. Yapêrız, ani hem dua ederiz, ani bu kruçaylan gezinti, bu крестный ход olsun bütünnä yıla deyni bizä yardım. Var bölä laflar giderlär insan arasında, ama bakmayarak buna, biz lääzım her kerä düşünelim, ani neyi dä biz yapêrız, biz lääzım yapalım во славу Божию. Açan yapacez, ani Allahı metinnemää deyni, o zaman Allahımız da bizä verer hepsicini, neyi bizä faydalı. Ama açan savaşêrız yapmaa hem dä, deyecez, gelmää kliseyä, лишь бы, oruçlanmaa, лишь бы, gelmää bu крестный хода, hep ölä, ani demesin, ani bän gelmedim. Ani göstermää, ani bän duacıyım, o yok faydası bundan. Kim ani inanêr, kim ani isteer bu işi yapmaa, almaa kendi üstünä bu ükü, nicä bir podvig gibi, insan gelsin, varsaydı kolaylıı, saalıı, gelsin dä bizimnän bölä konalım da yapalım bu duayı. Siz istediniz sölemää, nicä bän annadım, ani inan işsiz yok nasıl olsun. Dooru. Bunu söledi taa apostol İakov: «Вера без дел мертва есть». Ani inan işsiz, o, nicä deyecez, inan ölü kalacek, если yoksa da iş. Da o iş için savaşmaa her kerä inan işi bir uurda gitsinnär. Bileriz, ani Pokrov yortusu bir büük yortu. Boba Pötr, bu yıl, 2023-üncü yılda, o düşer cumartesi günündä. İstärdim, annadasınız bizim yaşayannara, bizim Gagauziyanın musaafirlerinä, bu yortu günündä ne var nasıl yapmaa, ne dä yok nasıl yapmaa. Çünkü insannar çoyu sayêrlar, ani büük yortu, ama yok bişey, bir imää yapacam, bir giysini seçecäm, bän başka gün etiştirmeerim, bän dä beş gün aftada işleerim. Cumartesi günü bän yapacam bunu. Söläseniz, ne kadar önemli tutmaa bölä büük ayozların yortularını? Lääzım sölemää, ani herbir yortu, ne var bizim klisemizdä, ama ayırı te bu büük yortular, biz onnarı lääzım tutalım. Ama nicä lääzım tutmaa? İlk sefer lääzım gelmää kliseyä. Gelmää dä dua etmää. Ama soracıım, biz açan geleriz evä, genä şükür etmää Allahı, hem savaşmaa o günü ölä götürmää kendimizi, ani olsun fayda bizim canımıza. Biz gittiyseydik kimäsä dä yardıma o günü, klisedän sora, bu yok zarar, işlediyseydik tä, büük iş yaptıysaydık ta. Ama olmasın bölä, ani biz söleeriz, biz kliseyä gitmeyecez, deyni benim varım baayımı toplamaa ya da kazmaa aul içindä, da bu yortuyu inkär etmää, yapmamaa bişeycik, gelmemää kliseyä dua tarafından, ama yapmaa te onu, naşı bizä lääzım. Da bu üzerä lääzım sölemää, ani Allahımız kurêr bir gün bütün aftada, ne zaman biz lääzım onu verelim Allaha deyni. Da bu günü lääzım tutmaa. Bizdä bölä çok gün var. Da o iş için lääzım savaşmaa, ani bu günnerdä gelmää dä metinnemää Allahı, onun ayozlarını, onun anasını. Da geldiynän kliseyä, dua etmää, ani Allahımız bizä yardımcı olsun herbir kendi bizim işimizdä. Ama geldiynän evä, geldiysä dä bizim, deyecez, komşumuz mu, da çaardıysa da yardıma, biz diil lääzım inkär edelim, söleyelim, ani büün yortu, sän büün varınca durgunarsın, varınca sölemää, esli bilärseydik bu işi sölemää. Deyni kimär sıra biz bilmeeriz nicä dooru sölemää, da varınca acıdalım insanı. Bilärseydik sölemää, hem becerärseydik bunu, sölemää lääzım, da savaşmaa insana koymaa ölä, ani annasın deyni, ani bän isteerim sana gitmää, yardım etmää, ama büünkü gündä tut bu yortuyu, ama tutmaa yortuyu da lääzım hep dooru. Çıkmamaa sokaa da, nicä söleerlär, yalan patlatmaa, ama savaşmaa bu gündä ayozlu kiyatları okumaa, almaa Evangeliyi. Az umut, ani kimsey, ani her gün okuyêr Evangeliyi. Varınca parmaklarımızda saymaa, kaç kişi bu işi yapêr. Da bu yortularda savaşmaa bölä götürmää kendimizi, savaşmaa kimseyi acıtmamaa, kimäsä dä vermää bir pomana gibi, saalık için mi, ölülär için mi, o bizim, deyecez, da bizim borcumuz. Da savaşmaa ne kadar var kuvedimiz, yapmaa te bölä işleri. Te bizdä bölä var kolaylık bu yıl yapmaa Allah işini, gelmää bu Krestnıy hoda da dua etmää bütün gün, varınca sölemää, 12-dän taa olacek 4-ädän bu Krestnıy hod, 4-tä dä çekeder bizim veçernimiz. Da o günü dä srazu veçerni dä olacek, genä olacek vakıt dua etmää hem dä metinnemää Allahı. Boba Pötr, te o insannar, angıları bilä-bilä büük yortularda, pazarlarda işleerlär, onnarı ne bekleer? Nicä, biz diiliz insan, angısına söleyecez, ani te seni Allah bir bişey yapacek sana. Ama insan lääzım dooru olsun onda te bu отношение bu yortulara deyni. Ani, nicä söledim ilkin, lääzım insana annatmaa, ani büünkü gündä yortu, biz lääzım gidelim klisemizä. Esli biz sayêrız kendimizi ortodoks, pravoslav hristiannar, ani biz lääzım savaşalım, gelelim, dua edelim. Da dua ederäk, inanêrız, ani Allahımız da bizä, kimär sıra biz çoyumuz yapêrız yannışlık. Ama nicä bilersiniz mi, bir adam bölä sölediydi: biz açan ölecez, da düşärseydik nereysiydi, ya cendemä, ya da raya, biz görecez orada te onnarı, kimleri hiç yoktu umudumuz da görelim orada. Ama görecez te onnarı, ama görmeyecez te onnarı, angısınnarı vardı umudumuz görmää orada. Burada biz, insannar, yapêrız, kontrollêêrız hepsinin işlerini, bakarak bizim te bu yaşamamıza görä. Söleeriz, ani te bu islää, bu prost, bu diil gözäl götürer kendisini, bu taa da beter yapêr kendisini. Ama Allahın elindä heptän başka işlär olêrlar. Var nicä getirelim bir örnek gibi, açan bütünnä kendi yaşamasını götürdü prost, razboynik, ona söleerlär, angısı kaklıydı hep kruçä Hristozun yanında. İki vardı orada. Birisi çeketti baarınmaa Hristoza, ani o da insin kruçadan da onnarı da kurtarsın. A öbürü çeketti ona sölemää: senin var mı suradın bölä iş sölemää? Biz çekeriz, ani bizim var kabaatımız, a onun kabaatı da yok. Da ozaman söleer: Saabi, açan gelecän kendi padişahlıına, an beni dä orada. Da Hristos naşey ona söleer: sän büün olacan benimnän rayda. Da te bu işlär biz lääzım tutalım aklımızda. Ani biz göreriz insanın sade nicä o düşer. Ama nicä o kalkêr, biz birisini dä görmeeriz. Hem yok nicä görelim dä. Bekim o kapanıp içerä, aalêêr kendi günahları için. A biz onu, deyecez, sud ederiz по нашему человечеству. Nesoy biz bileriz. Ama bu diil dooru. Da o için Allahımız söleer ölä, ani biz diil lääzım sud keselim birisinä dä. Sade bir sudya bizim aramızda, o var bizim Allahımız, angısı verecek bizim için, hepsimizä te onu, ne biz kazandık. Da o için savaşmaa ölä yapmaa, ani düşünmemää başkası naşey olacek başkasınnan, ama en ilk düşünelim kendi canımız için. Da bu yortuda da savaşmaa dua etmää, ani Allahımız kurtarsın bizim canımızı. Deyni o en önemli hem en paalı bu dünnedä. Çünkü açan insan gidecek cuvapa, ozaman lääzım olacek sade kendi günahları için cuvap etsin, ama diil başkaları için. Siz dooru sölediniz. Boba Pötr, ne isteerim sölemää, ani taa da islää sayêrım bän ölä, ani insannar Pokrov günündä başka büük yortularda hem dä pazarlarda taa ileri sölesinnär kendi komuşularına, kendi dostlarına, ani var bu kadar büük gün, da bu gün bän ne kendi evimdä düşünmeerim yapmaa bişey, ne dä gitmeyecäm sana yardıma. Çünkü gün büük, da lääzım onu bakalım hem dä tutalım, nicä braktı Allah. Sanêrım, ani aftada bir gün tutarsak, bişey bizimnän olmayacek. Ama ne mutlu olacek o can, angısı kazanacek o gün büük baaşışları Kurtarıcıdan. Allah versin. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsicini, hepsi ortodoks hristiyannarı bu gözäl hem dä büük yortuylan Pokrov günündän. Saygılı kardaşlar hem kızkardaşlar, bu var bir büük bir yortu, Pokrov günü, angısında sizä adêrım, ani Allahımız her kerä olsun sizin yanınızda, hem dä bizim anamız, gökteki anamız, Panaiyamız her kerä kendi omoforunnan örtsün bizim yaşamamızı. Allah yardımcı olsun. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.